Aphrangsi nelitum Deithor BJP Youth Wings ahin pen pherangke bitung atum aphan nelitum kachopha ateng pen bangso press conference along kevang apot aphrangsi kardom pi pen chorolo, kardom. Lasi pini nelitum labangso a press meet mate press conference kehang kepha kaprek alam thangnat ta ave, nelitum kepha alamthe abang ke lapu henlo, je ilitum sitame non kevangji Lok Sabha election mate MP election ahut kosonsi ilitum Duarbagori ariso ejang atum, riso ejang atum puchot kalilo, kadokave sarpi sarpo atum punon, kadokave atum aphan sitame Duarbagori a citizens atum an abang ke ilitum methang arpu chechini pen, ilitum methang kosonma kerap kelongtang ba punon, ilitum langdamlo lang, kedamtang apor an sitame, ilitum Duarbagori ahavar along punon, Duarbagori ahavar pu anchot ke kali sitame, kaprek kaprek ahavar along sita laso a government atum aphan, BJP a government atum aphan, penang atum mesense pusi pudambomlo. Puvoiphit sitame kadokave ta thekpon longpronglo. Ilitum Karbi Anglong ahavar punon sitame laso a government nangluchoklo pu pen ke, kopi, ko-an one ilitum development sita longponlo. Lapuson thakthaksi atok anu punon sitame, konane along ke komane sodet nedet along pusitame hadak sita a hospital pen chenglok, non abang ke school punon je dak nelitum Duarbagori MAC mate non abang ke EM lo alangli, in charge education, alangli education EM longlo pu pen ke. Labangso Duarbagori pu anchot kali sitame Karbi Anglong a school mate educational institutions an alangli kapangtangponji aphan la-an sose, kapangtangponji aphan ke alangli Mission 2025 pu laso a motive pensi non penang an kapachingthurpon mate development ahin sitame alangli paprangbombom. Lapuson thakthaksi alangli puchot kali, Team Karbi Anglong atum an sitame Doctor CM Tuliram Ronghang pen chenglok, ilitum bangso Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum Karbi Anglong aphan ansose kapadevelop ponji, ansose alir alon kepame ponji aphan sitame bang bor-ibom pen non ta pachunponbomlo. Lapusonsi non alanglitum keklem kedam mesen pen, non kedamtang apor an sitame development pen chenglok, penang an ilitum la Karbi Anglong aphan la-an kapachingthur thek apot alanglitum keklem kedam kemesen pen ajok kaprek kaprek asong atum punon sitame non Lok Sabha MP election apor sitame kaprek kaprek asong along pen ilitum jongdam me APHLC punon mate Congress I punon mate kaprek kaprek asong pen pusitame alanglitum methang asong chi-iri pensi la BJP atum sitame alanglitum keklem kedam mesen pajoinesi BJP atum along chepa-okdunlo. Lapusonlo putangte konat pensi ilitum, lapu ilitum konat pensi kasorsar dam athai kedolang. Athema kedamtang apor an sitame nelitum dak Duarbagori along pusi aphrang pulote aphrang pen langdamlo putangte non apor abang ke penang kachingthur si thekpon longlo. Ison sonni dolang, labang ke ahoklo, kadokave ta chinilo je kachingthurpon un-elang ason sita dolang. Puvoiphit sitame alanglitum aphan jongsi ilitum lapu apor piponbomlo putangte ha kecheng pen sita ko-an one backward pen non abang ke ilitum la-an develop chemanlo. Lapusonsi mo aphrang kevang apor an ta ilitum jongsi alanglitum aphan apor piponbomlo putangte labangso a government jongsi ako ingni longbomlo putangte ilitum ansose keme keme a development sitame longponbom alang pusi nelitum ahin pen sitame kachini ason an sitame chepaklanglo. Lapusonsi ako kesung ke-un-e punon ajatpo along sitame kadokave EM atum mate CEM atum sitame alanglitum along an ilitum humridam, alanglitum along jongsi ilitum abirta chepalilo putangte alanglitum sitame kedamtang apor an sita ajat ason along sitame cherapdun. Lapuson thakthaksi ilitum, mainly I'll focus on Duarbagori. Duarbagori lo putangte ilitum komane keso ke-un-e punon mate komane school admission alo pen chenglok keso ke-un-e mate komane pine pina business choklemji pu along pu an sitame ilitum a EM mate local MAC sir Richard Tokbi, EM in charge education, alangli sitame kedamtang apor an sita kadokave aphan sitame alangli lake monit ke dak nerong kali mate ne party kali pu party chelangle pen alangli dhorom sitame langponpe pen kadokave aphan sitame kanghonpon pahuman. Lapusonsi ilitum sitame lason alanglitum mane alanglitum party plakple, dhorom plakple, lapuson mane arta puna ajat plakple atum aphan jongsi ilitum lapu apor piponbombe pulotangte mo aphi kaprek a government atum vang apor abang ke alanglitum kopilone ilitum aphan sitame ako nangkevi thuji. Ahoklo, kedamtang apor an sitame alanglitum success si ke-onglo. Lapusonsi isi ison sonni abang alanglitum sitame unsuccess sita dolo. Puvoiphit sitame hala jongsi ilitum akechokche jongsi alanglitum aphan jongdam rong pulo tangte akechok ko-an ke-onglo ma alanglitum keklem sitame ilitum hala abang itum kopilo ma alanglitum kechokche kelele, kopilo ma ke-un-edet ason abang ilitum langpon nangnelo. Non kedamtang apor an sitame alanglitum kopisi ilitum aphan nangkeklem pilo ma, ilitum aphan nangkevan pilo ma, halahai aputhak le itum langdam lonang. Halahai langdam pen le mo aphrang kevangji apor an sitame non kosonsi kevan thakthak ma, lason thakthak si alanglitum vanpi bom, mane ilitum aphan nangvanpi bom, pi bompo pu ningthe pensi alanglitum aphan ako puthot labangso a government along kapangni thuji, thulongji aphan ilitum ardi pidun nangpo. Ardi kepidun nangji abang ke isi main focus abang ke ilitum ove kimi atum sita kenangsot lo, ove kimi atum kopi apotlo kenangsot pulo tangte pini ke alanglitum si hadak Karbi Anglong sita chari ponlo, sitame mo arnisi ke nangli tahai po, neli tahai po. Athema laso a arta pen arta, age pen age, generation pen generation lote lahai ason abang ke lapusi cheprek bompo, cheprek bomsi chelar bompo. Chelar bomlo pu tangte pini alanglitum kejapon asonthotsi nanglitum sitame alanglitum kelang, keja kachari mesen ajoinesi nanglitum sita alanglitum along cherapdunlo, chetodunlo. Lapusonsi nanglitum alanglitum along kacherap kachetodun, kemesen nangtheklongsi anut kaprek atum sitame nanglitum along pen nangcharlidun pen mo arnisi ke nangliphan sitame halaso level along an sita nangli sitame chetheklongpo. Athema inut a leader pulo tangte rat aphan lapen khei aphan, rat aphan lapen methang ahavar aphan kosonsi kelang achariji ma, lapen kosonsi ansose angsong a level an ansose kadevelop pon along kepondun unji ma, hala aphansi ilitum abang ke main motive do nangji. Athema ilitum langdam lonang penang an adim sitame dak Deithor along pudet kali, puvoiphit sita Duarbagori along pudet sita penang an development sita vanlo. Alangli non hejong Dolamara along sitame alangli longni longthom schools kakhuliji aphan sitame foundation laying stone sitame alangli lapusonsi aphrang kevangji apor an sitame alangli la ansose development kevanji aphansi alangli chesik ding pensi dolo. Lasi alangliphan jongsi lason apor ilitum non alanglitum, alangli ilitum aphan nangkenangji apor jongsi ilitum alangliphan cherapdun un-edet, cherapdun thekthedet pulo tangte mo halaso alangli kachesik tang ason sitame alangli papleng un-edetpo. Lasi alangli kachesik tang along an ilitum ansose alangli papleng un-edetji aphan alangli along ilitum cherapdunlo pu tangte ilitum kemang ason an sitame mo arnisi chunpon bomsi, non sitame chunpon bomlo, mo arnisi apor abang ke non kechun bom ason athaksi mo aphrang kevangji apor an abang ke ansose chunthu bompo. Lasi nelitum ilitum dak Deithor Youth Wing, Deithor BJP Youth Wing ahin pen kachiningri pon alam abang lapu henlo. Nelitum dak Deithor ahavar, Deithor arat atum aphan an pule nelitum kachiningri ke kalilo, puvoiphit sita kadokave Duarbagori lapen kadokave Karbi Anglong arat atum aphan an sitame nelitum kachiningri pen kethan pachini ponji alam ke lapulo, je non ilitum aphan alanglitum tovar keme nangvanpi bom, nangrap bom ason athaksi ilitum jongsi alanglitum aphan apor pipon bom lapen ansose ilitum aphan akeme ason sitame nangkepavanpiji aphan, ansose akeme ason nangkepavanpiji aphan jongsi ilitum nanglang pulo tangte alanglitum aphan ako ilitum apor pithu nangpo. Lasi non apor, non kevangji election, MP election ahut abang ke ilitum sitame ning mesen me-et pen ilitum ning chethe ponlonang akehai Amarsing Tisso aphan. Lasi alangliphan ilitum ongdung avote pen pahai pon pen mo aphrang kevangji apor an sitame ilitum Karbi Anglong aphan sitame ha national level an kepale unji aphan alanglitum ha hirjume pidunlonang, ahirjume pidun pen alangliphan support dunlonang, support dun pen alangli mo aphrang kevangji an sitame ilitum aphan nangkacheraikomji lapen ilitum aphan nangkachelang ponji aphansi ilitum alangliphan sitame cherapdun nangpo. Lasi ahoklo, kisuman alam abang ke penang an atum nelitum kasorsar puke dak kasorsar alam abang ave. Bonsitame penang an asong atum mate kaprek asong atum abang ke BJP atum ke khaiso aphan meme, khaiso aphan heno-o lapusonsi kejong pon. Lasi labangso along ke BJP pule kipudam kali, ladak abang ke nangli neli henlo responsible. Kopi apot responsible kedokok pulo tangte nangli jongsi alanglitum aphan, nangli inut leader lo, nangli jongsi alanglitum along lahai issue pon thekthe, nangli jongsi lahai issue pasojun aphan alanglitum along ari dodunde pulo tangte alanglitum sitame la-an Karbi Anglong ahavar thebi alanglitum sitame palelap ke un-elo. Lasi laso kapalelapji ajoine ke arongtin ahavartin along sitame leaders atum dolo. Lasi leaders atum sitame un-an bor-i nangpo je methang ahavar, methang alongri kemesenji aphan ke alanglitum along humri dam pen, non son nelitum Deithor along pusitame Deithor leaders atum jongsi hala alangli CEM atum mate EM Karbi Anglong achari atum along pali damde pulo tangte Deithor development sita non avedetpo. Isi alongri along jongsi nangli development akenangsot pulo tangte hadak kedo thip a-leader atum, nangli leader kachekrong abangsi fully responsible lo. Athema nangli leader jongsi alanglitum along lam lun palidun thekthe, alanglitum aphan a-issue than thekthe pulo tangte alanglitum sitame nangrap thekthedet asonpo. Lasi ilitum le responsibility enponlonang, ilitum responsibility enpon pen alanglitum aphan puthot ako apor pithulonang, apor pi pen alanglitum aphan ilitum ongdung avote pen akehai Amarsing Tisso aphan sitame pahaidunlonang, pahaidun pen mo arnisi ilitum aphan mesen a-development kevanji aphan alangliphan ilitum cherapdunlonang. Lasi pinangan kaprek kaprek asong atum abangke ilitum non Karbi Anglong mate la council, Autonomous Council along, Sixth Schedule area along je labangso Article 244A aputhak sitame BJP atum aphan, BJP asong aphan keparun mate keber ason thekponlong. Alanglitum ke labangso Article 244A ahin ke alanglitum klemdamde lapusonsi thekponlongbom. Puvoiphit sitame la kali, laso aputhak, labangso Article 244A aputhak keklem kedam pon nangji ke alanglitum le klem pon damvek nangji pu kalilo. Labangso along ke nangli pen nelisi fully responsible dolo. Ilitum sitame alanglitum along arjapdun thip nangpo. Ilitum le arjapdun thip pen ardi pidunlo pulo tangte alanglitum ke ilitum aphan nangkerapji aphan, ilitum aphan ansose high level an nangkeponji aphansi cheroktok pen dobomlo. Lasi labangso Article 244A aputhak sitame ahoklo, kedamtang apor an sitame pinang arji ding pen sita itum chunponpe asonsi thekponlonglo. Puvoiphit sitame ladak le ilitum kejutkokji kali mati. Ilitum langdamlonang, kaprek a-government ilitum jongsi Karbi Anglong along kaprek a-organization atum, kaprek asong atum jongsi Karbi Anglong Autonomous Council along nang-ingnilo, Karbi Anglong nangcharilo putangte, latum sitame ningkan isi hini angbong labangso Article 244A ajakong mate la sitame pachunpon unji ma, la sitame nangtum munthipon nangji. Lasi komatumsi non kedo thip ma, alanglitum aphan jongsi ilitum apor pithubomlo pulangte, mo arnisi aphrang kevang apor abang alanglitum sita pejo pejo pen, non sitame nangli chini un-edetlo, neli ta chini un-edetlo, sitame pejo pejo pen alanglitum sita klemponbomlo. Lasi laso keklemponbom along ilitum jongsi alanglitum aphan tengdunpet mate thakdundak mate paklodundup asonlo pulo tangte, ko-an ma keklemtanglo ason an sitame ako kloruppo. Lasi alanglitum keklem ason an sitame paklemponbomlonang, paklemponbom pen mo arnisi lahai aputhak sitame chunpamepo, athema alanglitum sitame non dode sangse pen klembomlo. Lasi laso along ilitum Karbi Anglong arat atum an pusitame kadokave non kevangji a-election along sita ilitum kedobom a-government atum aphan cherap chetodun nangpo, athema kedamtang apor an sitame alanglitum ilitum aphan akeme keme development ahin sitame ilitum aphan nangvanpi-olo. Lapuson athaksi mo aphrang kevangji apor an sitame ansose ilitum aphan development nangkevanpi pen Karbi Anglong sitame mo arnisi ansose develop district kemanji aphan mate mo arnisi ke develop state kemanji aphan ilitum aridengsi hala arpu dolo. Lasi ilitum sitame alanglitum aphan cherap chetodun pen, alanglitum aphan ongdung avote pen akehai Amarsing Tisso aphan pahaidunlonang, pahaidun pen mo arnisi ilitum aphan mesen a-development kevanji aphan le ilitum aphan alanglilong choningridun pen lamthe chepalidunlonang, kardom. Lasi Duarbagori arat mate riso ejang atum, Duarbagori a-youth wings atum sitame manghu athai avepinlo, kaprek akrong kedunji sitame ilitum munthipon athai avepinlo, ilitum kedamtang apor an koson ma ilitum Duarbagori arat punon mate Karbi Anglong non ne main focus abangke Duarbagori arat aphansi pachini ingtunglo. Lasi ilitum Duarbagori arat atum mate Duarbagori a-youth atum sitame non kethe keding mi ove kimi atum an sitame itum thekpon lorlo. Je ilitum nahok sita manghu athai avepin, kaprek akrong dunji si itum mane alam si avepinlo, je kedamtang apor an ilitum Duarbagori ahavar sitame koson ma lapen non labangso BJP a-government nanglutchoklo pu pen koson ilitum along sitame environment koson ma ilitum thekpon long pamelo. Lasi lahai sitame ilitum kopima positivity alongsi ilitum sitame main focus do nangji. Jongsi nangli keklem kedam kemesen do-olo puvoiphit sitame kehenodak isi hini dokok ajoine jongsi hala aphan nangli heno pu pulo putangte ladak abangke nanglisi kechokchelo pusi neli jong namji. Athema kedamtang apor an sitame BJP atum sita penang an ilitum Duarbagori arat atum aphan sitame penang development nangvanpilo, lapuson thakthaksi alanglitum arlo arlo kopi a-planning lo ne ilitum chinine, lasi non kedamtang apor an ilitum aphan development nangvanpi asonthotsi mo aphrang vangji apor an seta ilitum ansose development alanglitum ahin pen longponji pu ning theklong pensi do. Lasi ahok lo, BJP arat, BJP asorkar, mate BJP a-government atum aphan ke penang atum kipudun dak, mane aron alam, mate la dhorom alam pen dak keplak do pu. Labang ke ahok kali, neli sitame dak Duarbagori along pen seta than pachinipo ingtung. Athema ilitum langdamlo putangte Karbi Anglong along punon, mate ilitum dak Duarbagori along amat sitame thekdam longji. Nelitum dak EM sir, Sir Richard Tokbi, alangli ke Christian, puvoiphit sitame alangli dak aron, mate dhorom nim atum aphan sitame plakple. Lapuson thakthaksi alangli jongsi konane aron barim atum along konane jongsi chojun do, mate Rongker ahut sitame arong tin seta alangli tangka hai sitame pini asap sovet kacherapdun pu along seta alangli kacherap helping hand paledun. Lapuson thakthaksi Christian community atum aphan sitame alangli ajat ningkan isi amei pi punon mate kaprek kaprek amei along sitame alanglitum, alangli cherapdunpik. Lapusonsi dak Duarbagori along sitame do, hala Hindu atum ta do, Lokhimon atum, lapen kaprek Arlong Chuhat adhorom atum sitame do. Alanglitum along sitame alangli plakponpe, alanglitum jongsi alangli along humri dam je nelitum lason lason amei do, lason lason nelitum kesiksak pulotangte alangli sitame aning free pensi alangli dhorom plakple, nim plakple, party plakple, dak akelok ke-ik plakple pin pensi alangli kadokave aphan sitame homan, mate homan alangli kerap pipon. Lasi ilitum sitame munthi pame nangji lapuson dhorom plakple, party plakple, kethe keding punon mate osomar punon jat plakple pin atum a-government tong kenangji ma, mate mo akimi vang atum abangke ilitum aphan nangke laso amonit ke nephan vote nangpipe ke, mate laso amonit ke netum adhorom kali ke pu amat nangtum aphan nangplakvi, lapuson atum aphan tong nangli vote pi ingtunglo. Lasi neli kachiningri kangtung lapen kapachini kangtung, main Duarbagori arat lapen riso ejang ove kimi atum aphan lahenlo. Ilitum sitame kedamtang apor an BJP a-party ahin pen, mate Sir Richard Tokbi ahin pen kelong an avarsai sitame longponbomlo, lasi mo aphrang kevangji apor an sitame lason ansose avarsai itum longponbomji pusi ning theklong pen do. Lasi alangli sitame ilitum aphan nangplakple pin pen akai apor sitame ilitum aphan nangkacherapdunji aphan aning hang ajoine, aning aklong pen nangkacherapdunji aphan akai sitame ready. Lasi alanglitum aphan asonson abangke aphrang kevangji apor an sitame ilitum apor piponbom nangji, lapen ilitum sitame ardi chipidun pen alanglitum aphan ansose kapachingthur longji aphan, ilitum a-Duarbagori aphan, ilitum a-Karbi Anglong aphan ansose kapachingthur longji aphan alanglitum keklem kedam asai amo along seta ilitum cherap chetodunbom nangji pusi neli sitame Duarbagori arat lapen Duarbagori a-youth atum aphan sitame chiningripon pen pachinidunlo. Kardom.